Nii, minu kõrval seisab nüüd Tartu Ülikooli bioinformaatika professor ja Jaak Vilo, tere hommikut! Tere hommikust kõigile! No mis mulje on jätnud ürituse algus? Väga sportliku. Meeskonnad on kohal, üles rivistunud meeskonna hing on vaim on kohal, võistlus käib. Tõepoolest, kus mujal kui Tartu Ülikooli spordihoones? Kui, mis vanuses üldse teie hinnangul võiks hakata noori koolitama selle alal? Täpsemalt, mis alal? No, võtame küberturvalisuse alal. No, me teame, et koduõppe hakkab praegu pihta esimeses klassis või võib-olla varemgi, eks nad peavad kuidagi sisse logima, ennast identifitseerima. Mingis mõttes on ju tähtis teada, et mis see parool on ja miks seda parooli üldse vaja on. No millisel tasemel näiteks peaksid need noored olema, kui nad Tartu Ülikooli IT-d tulevad õppima või tuleb sisse astuma? See toimub juba 17-18 vanuses, eks, et peale gümnaasiumi lõpus. Loodusteadustest peab olema huvitatud, täppisteadustest, matemaatika, füüsika võiks olla huvitavad. Ta võiks nagu teada, miks tulla IT-d õppima. Et me tegelikult teame, et kõikides koolides ei õpetata programmeerimise asju, aga ülikoolis me oleme valmis alustama nullist ja võtma hea meelega vastu ka need, kes on midagi kaugemale jõudnud. Et me tegelikult lihtsalt hea põhjus peab olema, et inimene peab teadma, miks ta tuleb IT-d õppima. Ta võib tulla null teadmisega suhteliselt, aga loomulikult, mida rohkem alguses on teadlik, seda parem. No mis see selline lähima 5 aasta perspektiivis kõige sellisem vajalikum amet, vajalikum oskus on selles valdkonnas, IT? IT-s on väga palju erinevaid spektreid, oskusi ja asju, kus on vaja. Siin on väga raske öelda, et me teeme ainult ühte idee teist, et kas me ehitame süsteeme või teeme need turvaliseks, et mõlemat on vaja ja samamoodi kaitsta ja opereerida süsteeme. Et siin on nagu väga lai spekter. Ja lõppkokkuvõttes, kui inimene kasutab arvutit, ta vaatab hoopis sellele, et kuidas see välja näeb. Et me peame ka kasutriidesse peale mõtlema, et see oskuste spektor ongi lai. Aga teie hinnangul, kas on mõni selline erigjala või kas või amet, mis näiteks 50 aasta pärast on olemas, mida võib-olla praegu ei ole, milleks võiks hakata vaimu valmis panema? No kindlasti. Meil on see kristall palju, kus me näeme, et võt seda ja seda eri oleme kombineerida ja neid spetsialiste hetkel keegi ei kombineeri, aga tegelikult iga noor loob ise oma selle komplekti, et me näeme teatud suuri trende, aga haridus on suuteliselt stabiilne. Me peame aru saama, kuidas asjad maailmas käivad ja siis me oskame sinna peale ehitada erinevaid ameteid.